Shemai, Dameleen, Shine, Nadalek. Thank you.
treigl doedd fferi newydd. Mae baban wedi cael ei eni meddai nhw. Rhaid i ni chwefio amdano. Awn nhw nes eren. Dyna nhw hyd. Y mae yn Joseph. A baba Iesu. Rofyn nhw am breg o'n rifo. Ail. Fes! Merf! Rydyn ni'n gyffroes yn y doleg. Rydyn ni'n gyffroes yn cynnion y doleg. Rydyn ni'n gyffroes yn agio'r mregon. Beth hoffi ti am y doleg? Hoffi ni ci. Hoffi ni robot. Hoffi ni dinosaur. Beth hoffi ni yn y doleg? Hoffi ni car. Oh.